guys, nanudlay akong mama guys. Oh, see, look at my mom guys. Kini guys, magpakutaw siya guys kani Amigos Coffee. Para ugma guys, wala na siya coffee guys. Palit na po ko guys. Another 25 na po guys. Awa guys, oh. Daga na nga akong Amigos Coffee, oh. Amigos Coffee. Ang nahurot namo guys. Di lang para sa mama ko. Kaming dalawa to guys. Umiinom kami ng Amigos Coffee. See? Amigos Coffee. Tapos ka na nag-lotion, mother? Ako muna kung kapas na ulit. Ana, like that. Be. Ay, sa... Sige na, illusion dire. Dire. Nga. Tiil. Dire. Tugnaw daw ko ng kaayo, guys. Kaganinang bunta, guys, naligo ko na. Ako siya gingnan, kaligo. Dili siya. Unya na lang ko no after lunch. Ngayon, fresh na fresh siya. Na pagkahuman guys, ikutawan ako siya Amigos Coffee. Kani mo ni among gilotion guys, oh. Coffee. I will give you my bread. Kani guys, kuha niya. Dayon Amigos Coffee.